Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, okay, kepada kawan-kawan semua yang dirahmati Allah. Semoga sentiasa dalam perlindungan dan kasih sayang Allah. Okey, ringkas saja. Apabila ini kita bercerita tentang ujian Allah, tentang pesakit yang pernah datang, tak kira lah sama ada pesakit itu sendiri ataupun keluarga dia. Okay? Kadang-kadang ada pesakit ni, dia apabila diuji oleh Allah, kadang-kadang dia tetap mampu untuk bertahan dan mampu untuk bertahan. Sehinggalah pada suatu ketika, pada kemungkinan pada ketika itu, iman dia lemah, jiwa dia lemah, dan dia merasa sedih, kecewa. Kenapalah Allah terus menguji, okay? menguji. Kalau betul pun Allah menguji, kenapa Allah tidak bagi maksudnya balasan yang baik dan sebagainya yang boleh dia lihat pada ketika itu. Ini biasanya kita jumpa pada bukan sekadar pesakit, kita juga macam tu. Kadang-kadang kita tidak melihat apa yang berlaku di sebaliknya. Okey, kadang-kadang ada pesakit dia menangis. Okey, ada yang memanggil saya ustaz, ada yang memanggil saya cikgu dan sebagainya. Sebenarnya ataupun dua benda ni lah Malik dengan cikgu. Okey, sebenarnya saya lebih suka dipanggil cikgu sebenarnya. Sebab bukan apa. Pertama, kalau nak panggil ustaz, dari segi penampilan memang tak sesuai. Okey, dari segi penampilan tu memang out. Ni contoh. Okey, sebenarnya memang ini kelemahan saya sebab saya tak pandai nak bersongkok, berserban, berkopiah, berbaju Melayu, berjubah. Saya tak pandai. Saya tak pandai. Memang tak pandai. Dan saya lebih gemar pakai baju t-shirt, seluar jean, baju-baju rok dan baju-baju yang berwarna gelap. Okay? Bukan saya bomoh, tidak. Okay? Bomoh pun ada pakai baju pink. Okay? Jadi sebenarnya ini mungkin minat ataupun cita rasa kita masing-masing. Sebab itulah, okay? Kalau saya tak nak guna istilah ustaz dan sebagainya, ustaz sebab kalau orang nak kutuk sekalipun, okay, sekurang-kurangnya nama ustaz itu terpelihara. Orang nak kutuk, orang boleh kutuk peribadi saya, tetapi bukan title ustaz itu. Okay? Itu untuk amalman kawan-kawan. Jadi pernah ada pesakit beritahu ustaz, kenapa lah ustaz saya diuji begini, saya diuji begini dan sebagainya. Okay? Sebenarnya bagi saya, pendapat saya secara pribadi macam ni. Yang pertama, okey, saya tanya dengan kawan-kawan semua. Pernah tak apabila Allah uji kawan-kawan semua, okay, uji sampai kita betul-betul tak tahan ni, kita berdoa dengan Allah, ya Tuhanku, kau sembuhkanlah penyakit aku, ya Allah, kau hilangkanlah gangguan yang ada pada diriku, ya Allah, hapuskan semua masalah yang aku hadapi, ya Allah. Pernah tak kita berdoa macam tu? Pernah bukan? Tetapi Allah makbulkan tidak? Allah makbulkan tidak? Allah makbul atau tidak? Ada yang makbul, ada yang tidak, kan? Betul. Tetapi kalau Allah tidak makbul, kenapa? Ya, kenapa Allah tak makbul? Okay, sebelum itu kita wujud satu ayat, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Maksudnya Allah tak akan uji seseorang itu melainkan dengan kemampuan yang dia miliki. Maksudnya setiap kali Allah ingin mencoba untuk menguji kita, Allah akan tengok dulu sejauh mana kemampuan kita, ya, sejauh mana iman kita. Allah tak akan uji sembarang. Okay? Dan apabila Allah diuji, kita diuji, kita berdoa dengan Allah, Tuhanku, okay? Kenapa kau tidak mabulkan permintaanku, ya Allah? Kenapa kau tak mabulkan, ya Allah? Kita rasa kecewa, kita rasa sedih, kita diuji, malah Allah tidak menjawab doa kita. Okay? Ingat ayat tadi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan cuba seseorang itu melainkan dengan kemampuannya. Okay? Kita kena ingat, apabila Allah menguji kita, Allah tidak akan uji dengan sia-sia. Okay?
Kadang-kadang apabila Allah uji kita, kita rasa kita tidak mampu. Itu yang kita rasa. Kita rasa kita tidak mampu. Okay? Tetapi apa yang ada di sebalik itu? Ini yang saya nak minta pesakit supaya faham. Okay? Sebenarnya, kadang-kadang pesakit kata Allah nak turunkan bala, Allah nak sengaja nak turunkan bala. Excuse me. Kalau Allah nak turunkan bala kepada kita, Allah boleh turunkan bala lebih teruk daripada apa yang kita alami sekarang. Tetapi, adakah ini bala daripada Allah? Tidak. Inilah kasih sayang Allah sebenarnya, kepada kita. Kalau inilah bala daripada Allah, maka tukang terbaliklah hidup kita nanti. Tetapi, kenapa Ustaz Allah tak mabulkan permintaan saya? Ustaz, sedangkan saya adalah makhluk Allah yang dizalimi, sedangkan makhluk yang dizalimi ini Allah akan angkat doa dia. Ustaz, cikgu, kenapa Allah tak mabulkan orang doa orang dizalimi? Kita tahu ke tidak doa kita ni diangkat ke tidak? Kita ni betul-betul dizalimi ke tidak? Sebenarnya isu dia macam ni. Apabila betul orang yang dizalimi ini adalah doa yang diangkat oleh Allah, tanpa hijab adalah doa orang yang dizalimi. Betul. Dan ketika orang itu berdoa, ya Allah Tuhanku, aku tidak sanggup ya Allah untuk menghadapi dugaan ini, cubaan ini ya Allah, berikanlah aku kekuatan ya Allah. Pada ketika itu doa kita diangkat ke langit oleh Allah. Bahkan insya Allah doa kita itu sampai kepada Allah. Insya Allah sampai. Tetapi kalau sampai pun cikgu, kenapa Allah tak mabulkan? Kenapa Allah tak mabulkan? Walaupun cikgu kata doa itu sampai. Sebenarnya apabila kita orang dizalimi ini, orang yang sakit ni, orang yang dizalimi ini, apabila berdoa, ya Tuhanku, kau sembuhkan doa aku, Allah, berikan aku kesenangan Allah, doa itu akan naik sampai kepada Allah. Tetapi kenapa Allah tidak mabulkan? Isu dia, masalahnya bukan Allah tidak mabulkan, tidak. Tetapi kita tahu tak apa yang akan terjadi pada kita suatu hari nanti? Tahu tidak? Tak tahu kan? Sebenarnya pada waktu itulah Allah makbulkan doa kita pada hari ini. Kerana apa? La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak akan mencuba seseorang ini dengan kemampuan yang ada pada dirinya. Maksudnya pada kita berdoa, pada ketika kita berdoa itu, kita masih mampu lagi. Masih mampu lagi untuk mampu lagi untuk menerima ujian Allah. Dan kita tidak tahu apa yang berlaku pada kita suatu hari nanti. Mungkin pada suatu hari itu kita benar-benar memerlukan doa daripada Allah. Dan pada ketika itulah Allah makbulkan doa apa yang kita minta sekarang. Maksudnya Allah lebih tahu. Siapa yang lebih tahu tentang diri kita? Memang kita sendiri. Tetapi yang maha tahu adalah Allah. Maksudnya kita tahu apa kehendak kita, apa yang kita mahu. Tetapi Allah maha mengetahui, maha tahu apa yang kita perlu sebenarnya. Sebab itulah ada doa-doa kita, ya Allah tahan dulu. Bukan maksudnya Allah tidak jawab. Bukan Allah tidak mahu, tidak. Karena Allah tahu pada waktu kita berdoa itu, pada waktu itu kita masih mampu lagi untuk menghadapi ujian ini. Dan kepada sahabat-sahabat sekalian yang pernah diuji dengan masalah gangguan jin dan sebagainya, ingatlah Allah kata jadikan solat dan sabar sebagai penolong dua. Jadikan solat dan sabar sebagai penolong dua benda ni. Jadi maksudnya jangan tinggalkan solat walau apa keadaan sekalipun. Kemudian yang kedua, sabarlah. Belajar untuk mendidik hati. Sabarlah. Memang susah. Memang sakit. Sebab itulah, kenapa Allah minta kita bersabar? Karena Allah saja yang tahu di mana terletaknya kenikmatan, kelezatan sabar itu. Dan apabila kita diuji ini, memang pada ketika itu iman kita lemah. Dan pada ketika itulah syaitan akan datang.
Okay? Untuk memujuk kita, untuk membelai kita. Supaya apa? Supaya kita lebih jauh daripada Allah. Jauh daripada Allah. Apabila kita jauh daripada Allah, maka kita menjauhkan diri kita kepada Allah. Okay? Tetapi apabila kita mendekatkan diri kita kepada Allah, dan Allah dengan maha kasih dan maha penyayang serta segala ramanya, Allah akan maju lebih dekat daripada kita. Okay? Dan di manakah, soalan saya, di manakah kita letakkan Allah dalam diri kita apabila Allah menguji kita? Dan ingat, setiap kali ujian Allah bagi kita, Allah akan bagi kasih sayang kepada kita untuk kita berfikir bahawa Allah ini adil atau tidak. Okay? Sebenarnya itu saja sebenarnya. Okay? Jadi itu saja daripada saya. Okay? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.